Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Ilmu Komputeran Pendidikan. Oke, di video kali ini kita akan upgrade ya memori atau RAM laptop TUF Gaming F15 ya, yang sebelumnya 8 GB dan akan kita tambah 8 GB lagi dan menjadi 16 GB ya. Untuk spesifikasi atau model lengkapnya dari laptop ini ya, bisa teman-teman lihat ya. Nah, ini ya. Untuk model ini TUF Gaming F15 FX506H ya, ini ya. Oke, ini akan kita upgrade ya menjadi 16 GB ya, yang sebelumnya 8 GB dan akan kita tambah 8 GB lagi sehingga menjadi 16 GB. Nah, untuk RAM yang saya gunakan ini dari merek Lexar. Ini ya RAM-nya ya. 8 GB DDR4 3200 SODIMM. Oke, kita langsung buka ya laptopnya. Kita eksekusi langsung ya. Oke, untuk membukanya ya pastikan teman-teman ingat ya nanti ya baut-bautnya, atau bisa kita tandai ya, karena baut di ini ya, ujung ini biasanya berbeda ya, panjang dan pendeknya. Ini biasanya pendek ya, ujung sebelah sini dan sini ya, dan selebihnya itu ada yang panjang. Oke, silakan dibuka semua ya baut-bautnya, dan ini akan kita buka bautnya. Oke, bautnya sudah terbuka semua ya. Setelah kita buka semua bautnya ya, ternyata di ujung-ujung laptop ini itu bautnya pendek, dan yang ujung bawah ini ya, ini pendek juga ya bautnya. Jadi teman-teman nanti ketika memasang kembali jangan sampai salah ya. Jadi ditandai ya baut-bautnya, ini posisinya ya. Oke, ini langsung kita congkel ya di sini ya. Nah, untuk mencongkelnya kita membutuhkan ini ya, semacam benda yang tipis dan tidak tajam ya. Ini saya gunakan PVC ya. Oke, kita cari ya selanya ya. Oke ya, nanti jika sudah terbuka itu mudah ya, tinggal kita gini kan ya. Nah, seperti ini. Oke, sebelah sini ya. Usahakan jangan menggunakan ini ya, untuk penyongkel seperti ini ya, jangan benda yang tajam ya. Atau bisa juga menggunakan bekas kartu, itu bisa juga. Nah, ini sudah terbuka. Oke, kita baringkan ya. Oke, ini sudah terbuka ya. Nah, seperti ini ya teman-teman. Oke, saya putar. Nah, ini ya, saya zoom ya. Oke, untuk menambahkan RAM ya di bagian ini ya. Nah, ini ada pelindungnya, ini kita buka. Nah, ini ya. Oke, kita letakkan di sini. Nah, ini ada slot kosong ya untuk SSD di sini ya. Ini SSD NVMe ya. Jadi RAM-nya nanti kita pasangkan di sini. Oke, kita buka RAM-nya ya, atau memorinya.
Oke, ini ya memorinya, ya saya tampilkan juga ini ya. Oke, nah siapa tahu teman-teman mau tambah RAM-nya dan ragu ya. Nah ini yang saya gunakan ya, RAM detailnya ya 8 GB 3200 Lexar ya. Oke, kita pasangkan seperti ini ya. Oke, kita pasangkan ya. Kemudian jangan lupa tekan ya, tekan ke bawah. Nah, hingga berbunyi dan mengunci. Oke, ini jangan lupa kita tutupkan kembali ya penutupnya ini. Oke, sudah ya, kita tutup. Oke, kita tutup ya. Nah, ini kalau untuk menutupnya udah ya. Biasanya ini pas membukanya ya. Kebetulan ini laptop baru pertama kali saya buka ya. Dan belum pernah dibuka sebelumnya. Oke, ini kita tekan ya di bagian pinggir-pinggirnya ini. Ya. Agar mengunci. Oke, pastikan rapat ya di bagian atasnya ini. Oke, kita pasang ya bautnya. Kita pasang dari yang ujung sini ya. Oke, sudah terpasang semua dan coba kita nyalakan ya. Kita cek langsung ya. Oke, kita nyalakan. Oke, kita cek ya, klik kanan di PC ya, kita cek RAM-nya ya. Properties. Oke, sudah masuk ya, 16 GB. Nah, ini ya. Oke, berhasil dan sukses ya. Baik, sekian tutorial yang bisa berikan. Semoga tutorial ini bermanfaat. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan share video ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.